Kinta-feira semana ne'e, iha Hotel Timor Dili, Plan Internasionál parseiru ho ONGO ba Futuru no ONGO Mane ho Vizaun Foun, halo lansamentu kona-ba programa LIBRE atu sai ó an rasik, no empodera labarik sira ne'ebé vulneravel liu atu reklama sira-nia direitu. Iha implementasaun ba programa ne'e lidera husi Plan Internasionál, maibé servisu hamutuk ho ONGO ba Futuru no ONGO Mane ho Vizaun Foun, ne'ebé hetan suporta fundus husi Uniaun Europeia. Diretora ONGO ba Futuru hatete, implementasaun ba programa direitu labarik nian iha Timor-Leste, hodi halo advokasia ba direitu labarik nian ne'ebé sai vulneravel liu. Programa ida-ne'e, programa kona-ba iha direitu labarik ninian, ne'ebé maka hanesan ho ninia títulu, hanesan ohin mensiona katak LIBRE atu sai ó an rasik, empodera labarik ne'ebé mak vulneravel liu atu reklama sira-nia direitu. Orsamentu ne'ebé maka Uniaun Europeia apoiu maka, se ita ko'alia iha dólares karik, kuaze, deskulpa, 1 milhão dólares ba iha programa ida-ne'e direitus labarik nian. Programa ida-ne'e ami sei implementa durante tinan tolu, hahú iha Fevereiru tinan ida-ne'e, no sei remata iha Janeiru 2028. Ba iha oportunidade ida-ne'e, ami sei foka ba iha munisípiu haat ne'e, hodi liuliu reforsa ba iha be sistema advokasia ninian, atu bele halo promosaun no mós protesaun ne'ebé mak di'ak liu ba iha direitu labarik ninian. Entaun área foku maka ba uluk iha munisípiu haat ne'e. Let me broadly touch on why this is of such importance for the European Union to fund this project. Children carry the potential to transform Timor-Leste. If we enable them to develop themselves to their full potential, they will build stronger families and stronger communities, a stronger society and a stronger economy. In short, a better future. In 1989, the world came together to adopt the United Nations Convention on the Rights of the Child, CRC. More countries have ratified this convention than any other human rights treaty in history. Iha fatin hanesan, Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun hatete, liuhusi polítika governu atu apoiu nafatin direitu labarik sira-nian hodi asegura sira-nia direitu. Ministériu Solidariedade Sosiál kria polítika ida ne'ebé maka la'o hela, la'o nafatin, ya, atu haree no asegura kona-ba labarik sira-nia direitu. Se ita-boot sira husu kona-ba labarik sira ki'ik sira labele halo, la'o tuir dalan, atu fa'an sasán, fa'an mantolun, ida-ne'e maka dala barak média sira husu. Agora la'ós labarik Timor laran tomak. Ita dehan katak persente 2% ou 1% husi timoroan sira hotu-hotu, iha 12 ka 13 munisipais, inklui RAEOA, inklui Ataúro. Estadu, liuliu governu, partidu ne'ebé mak kaer ukun, iha obrigasaun konstitusionál, no mós obrigasaun internasionál, atu hola polítika públika sira ne'ebé ke garante protesaun ba direitu labarik nian. Buat ne'ebé ke provedór bele halo maka kontinua rekomenda ba governu atu iha nia planu, tau setór xave sira ne'ebé ke atu hadi'a nutrisaun, hadi'a edukasaun, hadi'a saúde ne'e, ne'e tenke maka. Tanba ne'e apresia entidade hanesan Plan Internasionál, Mane ho Vizaun Foun, ho parseiru sira seluk tan ne'ebé ke organiza workshop ida-ne'e atu ko'alia kona-ba labarik nian. Entretantu, programa ne'e sei implementa iha munisípiu haat mak hanesan, munisípiu Baucau, Manufahi, Ermera no Dili.